Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Мадо, модо, меде суффикстнэнь марто инфинитивтне. Ардомадо, авардемадо, морамодо, бажамодо, нуемеде, чиемеде ды седе тов. Инфинитивтне сайневить кармамс, лоткамс, прядомс, меремс, кардамс, виздемс ды лия глаголтнэнь марто. Валрисьмесэ инфинитивтне сюлмавозь валтнэде башка а эрсить. Глаголонь видэнть невти сюлмавозь валось. А мери молемеде, смустезэ а меремс молеме киненьгак, ковгак. Ковгак ней сон обран а моли, ды киненьгак а мери молемеде. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть молемеде кавто видэнь глаголось сови а мери молемеде сказуемоентень, конась невти прядозь тевдеема. Лоткась сюмордомадо, мелявтомадо. Смустест лоткамс марямо кодамояк потмо ёжо. Лоткась масторось сюмордомадо, лоткась масторось мелявтомадо. Шаронов. Те валрисьмесэнть сказуемойтне лоткась сюмордомадо, лоткась мелявтомадо, прядозь тевдеемань. Лоткасть киштемадо, морамодо. Смустест лоткамс мезеньгак тееме. Инжетне лоткасть киштемадо, морамодо ды кармасть ойсеме таркаваст. Петр Кириллов. Те валрисьмесэнть лоткасть фазовой глаголось невти грамматикань смусть, прядозь тевдеема, а киштемадо-морамодо лексикань смусть. Эзь лотка ловномодо. Смустезэ арась мелезэ лоткамс мезеньгак тееме. Пургаз аволдась ёнонзо кедьсэ ды эзь лотка ловномодо. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть эзь лотка ловномодо сказуемоесь прядозь тевдеемань. Сон вейсэнди эзь частицанть, лотка сюлмавозь валонть ды ловномодо инфинитивенть. Эрзянь кельсэ улить суффикст мсто, мстэ, конат саевить мадо, модо, меде суффикстнэнь таркас. Пиземстэ, пиземеде. Пиземесь лоткась пиземстэ. Паусанан. Токномсто, токномадо. Суралянь седеезэ токномсто лоткась. Шаронов. Пувамсто, пувамодо. Шождыне ялткесь лоткась пувамсто. Шаронов. Морамсто, морамодо. Лотказевсть цёрат моронь морамсто. Яков Кулдуркаев. Сорномсто, сорномадо. Килей лопатне лоткасть сорномсто. Шаронов. Якамсто, якамодо. Теде мейле авась лоткась якамсто ведь. Вастомазонок.